Don't defend the pretty. It's too loud. It's too loud, Prince. Hello guys, please share this video. Share, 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 share. Share this video. Emwi mwẹ so yi o. Ọmwa vbe rhie ọmwa emwi, at least u vbe so ladian, because wẹ ne u na vbe presenter or ne u na vbe ru something with social media, you have every right to cry out. Ẹmwẹ ọmwa, ẹmwẹ ọmwa khian ta, emwi a sunu da, u vbe so ladian. I so ladian na, ghe emwi na na ya ne I ya mu egbe na na, a do du viọ vbe owa na. Ẹ i ta ladian na na agbọn na gbe mwẹ na. Eha na ghi mu iran na ya khian oghian iran. Iran na ghi wẹ ọ ma vbe emwi ne emwa do ru mwẹ wẹ, ọ ma ne iran na do rob Maggi ne owa. Ọ ma ne iran na do rob Maggi ne owa vbe ẹvbo ebo. Iran na ye, maybe one year a ya plan emwi ne iran do ru na. I ma gha gbọn zagbọn ẹtin vbenian na. I ma ghe, erha ikẹ na ku egbe imẹ wa, ba vbe emwi ne imẹ lo na, I ma te ye igho ọmwa dọe. Ọfọ ne egbe mwẹ, ọfọ ne egbe ọdafẹn mwẹ ọ ya dọe mẹ. I ma ye igho okpia dẹ, I ma ye igho okhuo dẹ. Ọfọ ne egbe ọdafẹn mwẹ ọ ya dọe mẹ. Ọ ya dọe mẹ vbe agbọn ni rhie ughe. I gha mu egbe, a wẹ I mu egbe gbe. I gha wọ na, a wẹ I wọ na gbe. Ọkhọ ni a rre eke ne sọnnọ sọnnọ. So far, eke ne ima ye is content, ọ gi ima vbiẹ, is okay. Whatever we need in this house, ọ rre owa na. Eni ima rhirhi a gualọ gu ima. So, de ne ima ghẹ gha so yi. Emwi ne ọ rre owa na, ẹ i rre owa most people vbe ẹvbo ebo na. So, rhunmwuda wẹ, a ma do ye ẹmwẹ ya si palọ, wẹ, we are okay. Ma ma complain. Ma ma complain. A vbe du mwẹ gold viọ. Ma vbe so ladian, ọ vbe khian ne uwa i vbe so yi. Wẹ iran do ẹgẹ di viọ o, ovbi ẹre gha ru ọnọna o. Because iran vbe ẹmwẹ owa, that is why erha na mu video dae. What do you expect? Ọ wẹ ne ọ te gu agbọn guan. But ne a ya zọlọ ọta ne police ka vbe egbe wọ rriẹ rẹ ne ọ ya answer question. Irẹn rre evba ni nodẹ, I ma rri evbare. Ọ rre computer, vbe erha ya mu video dae. Ọ te ọ nọ track phone ne ọ ghiẹn ne iran rhie ba, e gold ne iran viọ ẹre. Ọ gha ru vbe computer, vbe erha do mu phone yan vbe evba ni nodẹ, ọ na nọ ọta. Ọ gha ru vbe computer. Ẹvbo ya rẹn kene pa na wẹ live video, that place was that green cloth, a green curtain ọ gha rre evba. A computer roll down. A computer roll down. Mẹ mẹ vbe uwa ni rhie agbọn gualọ. A vbe do du ọmwa emwi viọ, a vbe do rob, a si vbe la owa do rob. Wẹ wẹ te ọ do to oghe. Te ọ do, Eddie Murphy a mwẹ 100,000 nene emwi gold. Ọ do a to oghe, ọ ye vberriọ ni. Eddie Murphy complain sẹ kere uwa. Wa si vberriọ evbare ne Eddie Murphy vbe dia gbe, abi wa rhie evbare ni rhie ẹre. Wẹ ne ivie, ne ivie mẹ do vba wẹ vbe ẹvbo ebo. I do vba wẹ vbe ẹvbo ebo, mẹ vbe mọ ọ gba ru owa na. Ọ ghe uwẹ ẹvbo ne ọ tie ẹbọ ne ọmwa tie ẹbọ ne iye ọmwa. Iye uwẹ ẹvbo, iye uwẹ fian wu. A mu ẹbọ gbe iye uwẹ, ẹbọ iye uwẹ la, ẹbọ iye uwẹ la wu. Ẹbọ ne iye uwẹ ya vẹn, ọ nọ ya to oghe ne u ya rhie aba ẹmwẹ na wẹ ne irẹn ya vẹn ẹbọ nuẹn. Ọ gbe iye uwẹ vbe ẹdẹ nẹ na ghe eviki ne iye uwẹ. Ivie ne ivie wẹ mẹ gu guan na. If you are the robber that come to my house to come and rob, wẹ ọ gie emwa ni a do operate vbe owa na, because u ta vbe video wẹ ba wẹ, u ka vbiẹ emwa na nẹ, u ka la emwa nẹ. Ne uwẹ ọ gie iran ni a do rob, wa ghẹ ẹdẹ uwu wẹ ọ gba na, ẹdẹ uwu wẹ ọ sẹ. Ivie ne ivie, ẹdẹ uwu wẹ ọ gba na, ẹdẹ uwu wẹ ọ sẹ. Ẹdẹ uwu wẹ, uwẹ ya gie emwa die owa imẹ ne iran do ra, ẹdẹ uwu wẹ ọ gba ọ sẹ. Mẹ a ka nọ even si wẹ, eke ne ọmwa na do a so, wẹ i, a rob irẹn o, emwa wa ladian, iran wa mu go. The next, oghe nọ o, wa vbe egbe vbenian, egbe ne ọ sẹ egbe igho na vbe owa. Wa vbe egbe ne ọ sẹ egbe igho na vbe owa. Okay, all these things that I put here, ọna ẹre ya. People that knows me, ya mu egbe ladian. People that really see me on this social media, iran rẹn mẹ, iran rẹn ne I ya mu egbe, iran rẹn the worth of the things ne I ya mu egbe. They can testify. You that does not even know gold, ivie ne ivie ne ọ hua. Pitolet. Ne ọ filo ọmọ kua, mẹ rre owa ọdọ na, Eddie Murphy guọghọ imẹ vbe owa vbe emwa na, ọ guọghọ ure. Mẹ ma sa mu ogho ba mẹ zẹ, but a do vba wẹ vbe akpia vbe bed ọdafẹn uwẹ. Wẹ mwẹ ọdafẹn uwẹ one earring of gold, a ma one pendant. Vbene u ye vbe sẹ na, after vbe a ye vbe miẹn wẹ ọmọ, wẹ ma ye vbe ẹtin dẹ. Wa so wu vbe agbọn, uwẹ ọ to gbuẹ, uwẹ Eddie Murphy ọ to gbuẹ. Uwẹ Eddie Murphy ne u zẹ kpokpo ọ to gbuẹ viẹ ne ivie. Wa so wu vbe ẹvbo ebo. Ọ ya agbọn ye ẹrinmwi. Ole buruku. Oyi. Aghoyi. Aghian ni ya obọ ẹghẹ emwi ne ọ mose ne ọ ma ya mu egbe. Aghoyi, aghodibọ le. Aghe ta kparakpa. Iran wẹ te iran do present. Uwa do present, oyi wa do ra vbe social media. Aghoyi agbọn ye ẹrinmwi. Aghe ne iran ya obọ ẹghẹ emwi ne ọ ma ya mu egbe, ọ gha viẹn ye iran ro. Ọ wa gbugbo gba zan na ne egbe uwa, wa kua winna. Mẹ ma miẹn gold ọkpa ne ọ re worth vbe uwu uwa dẹ, ọ ne ọ re worth vbe obọ uwa dẹ. Wa gha miẹn ne Isọkẹn ya mu egbe, wa gha so. Wa gha viẹ ba ẹre. Ebẹ te uwa gha yan ghan. Eddie Murphy ma la live video vbe this one lu gold. If you want me to bring all my old school picture, I bring it out on social media. Please, guys, share this video. No dia de ne I ya so, urhu ghi diẹn mwẹ. Urhu ghi diẹn mwẹ ne I ya talọ, urhu ghi diẹn mwẹ ne ẹdẹ na ya gbe si mẹ, mẹ ti vbiẹ. Call, call, call. Call everywhere. Everybody have been calling me, consoling me. You bastard that does not even know your father and your mother. Ne ẹbọ gbe iye, u do ladian wẹ nene emwi. Ọ ghe, dead liar. Wẹ ne criminal, wẹ ne oyi. Wẹ ne ọ la owa ọmwa, wa i fi irẹn. Ọkọ wa ya rra. Wa gbe ẹro, wa gbe, a ghi vbe rhunmwuda. A ghi vbe rhunmwuda. Wa vbe ghi viẹ ne ivie, ne imẹ do vba vbe ẹvbo ebo, ne madam mu rre ne ọ ka ye uwẹ gba ashawo ke biẹ ọmọ eha ne ọ filo kua. Ọ vbe do gha gu imẹ guan, mẹ ne okpia ya mu ke owa rre. Can't you see the way my husband was crying yesterday? Wẹ ma gba ashawo irẹn ya mu ke owa rre, emwi ne ọ like nọ irẹn dẹlẹ nẹ. All his effort, all his sweat, ẹre irẹn ya dẹlẹ. Ọni ma wẹ ọ de gold mẹ ghẹ mwẹ owa vbe owa. Ẹ i ye mwẹ mansion vbe owa. Igbọvo egbe uwa vbe agbọn. Wa ye u khian vbe igbọvo, wa ye u khian vbe Eddie Murphy vbe Isọkẹn. U ma i to gbe uwa. Eddie Murphy do gbinna igbinna agbọn vbe social media. De emwi ne uwa gbinna vbe social media? First of all, wa do ta, wa ladian ọkpọkpa ne uwa do te igbinna ọkpa ne uwa, one particular thing ne uwa gbinna yi vbe social media, wa ladian ọkpọkpa ne uwa do ta. Ne uwa miẹn ta, sokpan wa do ru saga, wa do tie ẹbọ ne nọ sẹ uwa, wa do mu erha uwa mu iye uwa gbe otọ vbe social media. Na ke ruẹ, a i miẹn ado uwa, a i miẹn emwi agbọn vbe egbe uwa. At least Eddie Murphy yọghẹ gba ọghọ vbe oghan ẹn. Ọ yọghẹ train ivbi ẹre. Ọ yọghẹ gba ọghọ vbe oghan, ọvbokhan ẹre ye mose mose. Ne imẹ ya viẹ ẹmwẹ ne ọ dia dee, ne egbe ya bali mẹ. They said all my body was red. Today, my body was even blue. Egbe mwẹ ya green or blue. Ebẹ kpakọ rriọ mwẹ, ọ vbe rriọ mwẹ lap. Ẹ wa ghi giagia lele Facebook. That was my tribal mark. A birthmark in anything. So cry blood. Mu bucket ye otọ ka bọ viẹ yọ. Wa sun wu vbe agbọn. Episode mẹ mu yọ ne ọ ke ototọ na. Ne I na ye jacket, na ye net. I didn't even make up. I only just led my eyelid pencil. I no even make up for this picture. This one na normal picture na I take take am. Ọ ma rre stress, utu ne ọmwa ni no do look fresh or no do look fresh vbe aro. Ẹtọ ọmwa ni a look gaga vbe aro. Ẹtọ look ugly vbe aro wẹ. Ọ ma rre deep stress, a la owa, a guọghọ owa, a viẹ emwi ne ọ ya mu egbe. Ude ne a ya mu egbe ni a na la owa. A mu ovbi mwẹ rre, a gbalọ ye otọ vbe kitchen. Thank God, gha ma yọ isi gbe ovbi mẹ. Ọnii mẹ kpọnmwẹ Osa yi ne ọ dia dee. E police ghi guide ovbi mẹ, police da, iran da kpa ne I na fian phone ban, e police ọre. E police ọre, iran ghi guide ovbi mẹ. ya rhie uwa re. Iye ighẹ erha uwa vbe iye uwa de godia. Abi Eddie Murphy do mọmọ uwa igho de godia. Ọ mọmọ uwa igho de godia. E human trafficking ne ọ gbe na, ọ gha miẹn igho ọkpa vbe uwẹ, ọ na ya de gold ọkpa ye emwa na. Ogu igbi mẹ ni sọke, I miẹn owiẹ vbe akhuẹ. But e human trafficking ne ọ gbe na, I ma rhie one den, 1 cent, 50 cent ne ọ kanmwa sẹ, ẹ i rrọọ e gold ọkpa vbe emwa na. A ma rhie igho giẹ, do ya de gold ọkpa ye emwa na. Emwi ne ọ du uwa sẹ wa ka ya re. Kọmwakọmwa ne ọ ghi rre uma ne ọ do ya gbe mwẹ owa viọ mwẹ property. Ah, emwi ne ọ du uwa sẹ wa ya lae. Emwi ne ọ du uwa sẹ wa ya lae. Emwa miẹn kere ne a na wa rra mwa, wa i ladian, do a gbe, do a rejoice, do a ghọghọ. Mẹ ma miẹn vbe agbọn na, ọghọ ne ọmwa ni dobọ aro khian mwẹ. I will still cry and mourn that person first. Ah, vbe a wa vbe wọ na vbe ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo na wẹ security vbe ye. That is what I'm even expecting for you nuisance. Aghe nuisance ni vbe social, aghe illiterate. Wa tie ọmwa illiterate, ọmwa ma ye school. Wa gu uwa na. E gold ọ ghi sọkọ, ọ i ye uwa viẹ, ọ i ye uwa mwẹ vbe social media. Because a wẹ ọmwa, emwi ọmwa wi na ghẹ so ladian, ne u miẹn nẹ ye uwẹ ko. Erriọ owa mwẹ ni, erriọ ukpọn wa vuọn, erriọ ukpọn wa vuọn. U ma i do gu mwẹ a rre ye. U ma i do gu mwẹ a rre ye. Wa so wu vbe agbọn. Wa so wu. Ọna te rre ẹvbo ebo ẹdukpọn. Ẹdukpọn. Ọ gha ye vbe wẹ ne ọ ye shere wele bastard. Ne ọ viọ gha kpo sẹ ye egbe khian. Da miẹn emwi agbọn vbe egbe ẹre. After how many years in Europe? Living in Vienna, living in Austria, you have no home, you have no land. Eba ye otọ nuẹn vbe ẹdẹ, you are even happy. A ye otọ nuẹn o, wa so wu. Ẹbọ gbe iye. Ẹbọ gbe iye uwẹ ne Vic. Iye uwẹ ne Vic ne ọ lẹ emwi iwua, ne ọ sunu wu vbe emwi ne ọ ye, ne oguan na dẹgbe gbe ye idin ne ọ ye. Ẹbọ gbe iye uwẹ vie, do wẹ saga, saga i gbe iye uwẹ la emwi. Ovbi rhunmwuda. Wa ho owa vbe agbọn, agbọn fiọ vbene agbọn fiọ khian na. Wa sunu wu. Egbe Eddie Murphy na zẹ ẹtin because u ka do rhie evbare rrie ọkpa dike, rhie edede gu mwẹ dọlọ ẹre oyi, rhie iru ne ọ gbuẹ viẹ ẹbọ ye egbe vbe owa na. Rhie evbare ne ọ gbuẹ uhunmwu. Ọ ya na dẹgbe khian ivie ne ọ ma rẹn vbe agbọn ruẹ. Egbe ma ọkhọ vbe ẹvbo ebo, u ma ya wu ye owa. U abandon ivbi iye uwẹ, u abandon ivbi iye uwẹ. U ma mwẹ ovbi iye uwẹ ọkpa ne u mu la ẹvbo ebo. Wẹ vbe do a tie ẹbọ ne emwa ni sẹ ruẹ, ogun ọ gbuẹ ye iye uwa, ọ gbuẹ ye erha, wa mu iye ya vbe erha vbe iye uwẹ, wa sunu wu, ovbi rhunmwuda, ovbi azẹn. U ke mwẹ vbe Facebook, a ma miẹn emwi ọkpa, na wẹ emwi ọkpa ne ọ worth a billions of money, or ne ọ worth a billions of euro, or ne ọ worth maybe 5,000 euro. Ọ nene emwi 2,000 euro, ẹre ọ wẹ egbe. U yi kue Desmond Tutu vbe ẹdẹrriọ, emwi ne u vbe ya mu egbe. After even wearing lace, a na vbe miẹn better tailor ne ọ vbe se that lace, u ma ye vbe mu better something ye urhu. Wa sunu. Avbe oya agbọn ye ẹrinmwi. Emwi ne ọ ma wa lo ye egbe, ọ wa jealous iran. Emwi ne ọ ma wa lo, ọ wa gbe iran vo. Emwi ne ọ ma wa ya mu egbe, ọ wa ye iran viẹ vbe owa. Ẹ must ye uwa egbe. Ẹ must ye uwa egbe. Sọtẹn wa ghi zẹ viẹ vbe owa, viẹ vbe owa, ma gu uwa ya ya, wa na gie oyi rre. Wa na gie oyi a die owa mwẹ. Mama, somebody was calling you. Wa na gie oyi a dee. Avbe oya agbọn ye ẹrinmwi. Egbe ma khu uwa vbe nene ẹvbo ebo ne uwa rre. Wa vbe uwa miẹn saga ghe te uwa yan ni sa saga, e saga do gbe uwa uhunmwu. E saga ni wa do ye uhunmwu khiẹ vbe Facebook, wa gha miẹn nene e saga ye uhunmwu khiẹ. Who is afraid of you guys? A mu owa, ne ọ nọ mu nonsense ne uwa ta ladian unu. Message kpọ vbe Facebook, kpọ vbe WhatsApp mwẹ. Since morning, I've been receiving calls. I've been receiving, if I no hate mercy, billions of people. Imẹ ghi balọ vbe ne I ya receive a call. Eni rre emwa na na ghẹ, I want to open message for the other phone, for my the other iPhone. Yeah. Eva ya ghi kpe message rre because I might reach rre. Ọkpẹ na ke tie mwẹ si. I think udavbe ọ. People have been calling me since morning. I te wẹ ne I rhie oghe nọ, mẹ ma te rhie na suẹn dee. Wa ladian do ta ghẹ ovbi wẹ de Morocco, Morocco, e computer gha ye. Wa rẹn kene pala wẹ live video, the green cloth ni ye. Evba ni e cloth gha ye, ne ọ tota ye vbe nodẹ. Erha na ya mu video ya ghẹ. That boy was on computer trying to track her phone ne iran rhie vbe obọ ẹre. E phone ne iran miẹn ọre. E iPhone ọghẹ, iPhone 15 ne iran miẹn ọre, ọ gha ye e packet phone ọghẹ gha rre table. Ọ na use e packet phone ọghẹ ni, a ku phone ọghẹ ni, ya track ẹre computer nọkhua. Ipalọ ne ọ rre table, desktop ne epa mu ye table ipalọ, ọ ya track, epa ya mu video dae. Wa na wẹ uwa vbe iye uwa rrie igban, wa ghi ivbi uwa rrie igban, ovbi mẹ ma rrie igban dẹ, ovbi mẹ ma na tie Morocco. Aghọnghọn dan, aghọnghọn oghe ne ọ vuọn social media. Aghẹ ne I ye oghe wẹ live video. Wa sun uwu vbe agbọn. Ọ gha tie ẹbọ ne Eddie Murphy na, ọ tie ne erha uwa, tie ne iye uwa, tie ne ivbi uwa, wa gha so, wa gheghe tie ne ivbi uwa. Ọ ne ọ ma na tie ẹbọ ne ovbi ẹre, ẹ tọ rhie unu yọ vbe egbere. Ne ọ cherish ovbi, ọ na value ovbi ẹre, ọ stay away from people, for people not to insult their own children. Hello, use as a call. But in fact, even wa live Facebook in map. Wẹ message nọ even mẹ phone si. Nọ kpekpe nọ tietie. Ya rhie uwa ẹre, jealousness, heaviness. Igbọvo khian gbe uwa wa. Igbọvo khian gbe uwa wa vbe ẹvbo ebo. Wa wa bẹghe ye Osazẹ, wa mu egbe ladian, egbe wa yin uwa, wa viẹ, wa wa viẹ, wa zẹ viẹ, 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 sọtẹ wa gualọ oyi ne ọ do ra ba ẹvbo. Emwi ne I ghọghọ ya ma gbe ovbi mwẹ wa, a ma fi isi fiẹ, I ma i rre vbe do a viẹ, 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 viẹ oghian ẹn. Emwi ne ọ gbe igho ne ọ ma gbe uhunmwu ekpọnmwẹ a yi. After all, you are still breathing this life, you are still existing this life. Mẹ ma think wẹ emwi ọkpa ọre ẹtin si ọmwa ghi yeke. Emwi ne u ka gu ẹre ka dẹ nẹ, emwi ne u ka dọe nẹ, ọre ọ wẹ sa gẹnẹ, te u khian ya dọe khian. So what's the need ne uwa na gbe egbe wẹ wa? What my husband always cry for, ne ọ gha viẹ ba wẹ, ah, a ghi igho na, ne te irẹn wa rẹn, irẹn dẹdẹdẹ la ghe gold na, ọvbokhan irẹn ma gbe igbe agia, irẹn te wa wẹ emwi ne ọ like nọ, irẹn na tua wa vbe do ra irẹn vbe uwu irẹn. That is what Epa was crying for yesterday. A wa do ra irẹn vbe uwu irẹn, a wa da wa offload uwu irẹn ya, a wa viẹ di, viẹ emwi ya fẹ, and ekọkpa viẹ gold. I scatter ẹre. Ẹvbo ne ọ ghi rẹn ghi iran plan, iran ya la vbe ọmwa, iran vbe succeed do viọ emwi. De te imẹ ghi rẹn vbe uwa plan, ọkpẹ ne iran muẹn ye owa rre. Ọkpẹ ne iran muẹn ye owa mwa na rre. Hello, mama. Call o, call mama Lareze. Message ya kpọ, mẹ ti gbe message nọ kọ kọ. Do you know what is this thing worth? Wẹ emwi nọ worth? Because u ma lu ẹre dẹ, ẹgbẹ wẹ ma lu ẹre, u ma lu ẹre, wẹ ye vbe rre ẹvbo ebo, uwa ma ti dẹ. Ọsẹ khian na viẹ yọ ghẹrẹ. Mẹ do vba wẹ vbe ẹvbo ebo. Mẹ ne okpia mu rre na, I te ya achieve egbe vbe nana. Wẹ ne okpia ma mu rre na, ọ do gbe igbe agia ne madam. After gbe igbe agia, and you have not even pay your madam. U ma pay vbe evia na ne u gha stay, abi e grant. U ma stay ghi gbese. Si ẹta ye miẹn ukpa agbọn vbe egbe ruẹ. Wẹ ivbi mwẹ to gbuẹ vbe agbọn. Owa ne u na ye yin obọ, ye yin owẹ. U ya mwẹ the guts, u ya mwẹ the audacity. U ye gather ima do a fi unu gie family na. Uwẹ family na gha to gbuẹ Genevieve. Uwẹ family na gha lọ wẹ ya vbe iyuẹ. Oguọ khian gbe iyuẹ yi di. Wa su uwu ya vbe iyuẹ yi di. Ovbi udan, ashawo ne ọ mama, opi udan, Ne ọ gualọ ekia ya khian vbe Facebook. Ọ rhirhi miẹn do mu la. Ọ rhirhi miẹn mu la. Give me that Vasa. Ẹdẹ ne ọ ma vbe kpe ekia ne u ma rẹn ẹdẹ, u yin uwu ye otọ wẹ ne ọ do a fuẹn ẹvbo. Useless goat. Ọdiọnlọvẹ, thank you so much. Thank you, everyone. Iran nọ ye egbe vbene na ya ru prank. I wa ye property mwẹ. I ya mu egbe na kia rre social media. I do ya wẹ iran prank, ya gbọn sympathize with mwẹ. Iran do rhie igho mẹ, iran dobọ rhie 50 euro mẹ, iran na wẹ iran ye 50 euro ne imẹ viọ ladian na. Iran na dobọ vbe ye 100 euro ne imẹ. I appreciate emwi ne iran rhie mẹ. But 100 euro, ọ ya ru emwi ne imẹ ya mu egbe na. Ọ khian te viọ emwi ne imẹ ya mu egbe na rre. A na dobọ vbe ye 500 euro ne imẹ, 500 euro emwi ne imẹ ya mu egbe na. Wa so wu vbe agbọn. Emwi ne uwa i te ru ne ọvbokhan uwa, emwi ne uwa i te ru ne boyfriend uwa, emwi ne uwa i te, in fact, wa ka wẹ ne uwa ya de gold ye egbe uwa, ekia wa ya ka kpọnmwẹ. Everybody all know in this Europe. People bow down, worship penis. Ekia, ẹ wa ya kpọnmwẹ. Wa ya le the best maka ne okpia. Wa ya the better cloth ne okpia gbe, ẹre uwa gbe. Wa ye better maka, wa ye better cloth. Ẹre uwa gbe, but wa ya dẹ ye okpia gbe. Wa ladian vbe live video, wa ro vbiẹ ọmwa. Wẹ emwi ne ọ ma lost nodẹ. Forget wẹ Osanobua mudia ne ovbi mwẹ. But emwi ni ne iran viọ ẹre na, ọ ghi iran. Ọ ghi iran vbe asọn, ọ ghi iran vbe avan, ma yi ghi iran dọe. Emwi ne ọ khin ne ọ la emwa ne ọ gie ebo a die emwa na, emwi ne ọ khian miẹn. Egbe a yin yẹn nẹ, irẹn ọ tobọ irẹn viẹ ladian. Egbe na yọn nẹ, irẹn ọ tobọ ẹre viẹ ladian. At least, uyu ne uwẹ ta ivie ne ivie ba wẹ, iye mwẹ mudia mẹ, imẹ rhie ẹtin rre agbọn na, iye mwẹ na mudia, iye uwẹ ẹvbo ne ọ mudia ne uwẹ. Iye uwẹ ẹvbo ne ọ mudia ne uwẹ, toilet pit. Iye uwẹ ẹvbo ne ọ mudia ne uwẹ, toilet pit, iye uwẹ ẹvbo ne ọ mudia ne uwẹ. Wa zẹ iye khian, ye 50 euro gie iye, after a ghi ye ne u zẹ, rhie 50 euro gie iran ne iran ya zẹ ẹse yọ vbọ, baba ghẹ bọdan, ne u do a tie ne emwa ni sẹ wẹ vbe Facebook. Avbe la mwa wa, do offload owa ọmwa, viọ emwi ne ọ rrọọ. Wa do ladian, wa do a so, wa do a knock ọmwa ni, wa do a gie kakakaka. Ọnii ọma ni kakakaka. Ẹ na khuẹ vbe nọ a. Ẹ na sẹtin a khuẹ, my dear brothers and sisters. Ẹ na sẹtin a khuẹ. Ọ viọ emwi mẹ ni wẹ emwi ne ọ ni a re khian. Wẹ emwi ne punishment ne Osanobua rhie nẹ. Nobody knows. Wẹ wẹ uwẹ viọ nẹ ghẹ emwa na wa fo yi, u wa succeed. Wa miẹn emwi ne uwẹ mu ni, wa miẹn emwi ne ọ khian cost. Erhẹn ne uwẹ viọ la uwẹ ni, wa miẹn emwi ne ọ khian cost. Ivbi agbọn mwẹ ni rrie ughe. Thank you so much, guys. Please share this video. Why I am making this video? That useless Ivie that live in Austria. Ne ogun a gbe iye yi di. Ovbi uda, ovbi ne ẹbọ gbe iye. Ovbi ne ẹbọ gbe iye, ne ọ ma te emwi ne ọ gbe Vicky ne iye. Owa na ni rẹn ta wẹ irẹn la ẹre nẹ, ọ na re yi obọ, re yi owẹ. Owẹ Eddie Murphy, owẹ Eddie Murphy. Wẹ emwi ne ọ rre owẹ Eddie Murphy. Uwẹ la emwa, u na vbe khian kpọ na vbe viọ evbare kpa. Owẹ Eddie Murphy. Wa wu ma viọ evbare kpa vbe owa na. Do yi iyuẹ vẹ, but wẹ ne u iyuẹ tie wẹ mu. Do vẹ vberriọ ne imẹ vbe ladian ni do vẹ. Ọ gha i tua gbe na mu ẹbọ ladian vbe social media. Mẹ a khian mu ẹbọ ladian, ẹbọ Yoruba mẹ a mu ladian. Do ma, vbe uwẹ rhie birthday vbe owa na, do ma viọ evbare lele egbe kpa rrie Austria. Baba, see your goat. Ọ ma vbe sẹ ladian wa do rob irẹn. You guys will come here because Eddie Murphy ka gbe uwa, gbe uwa mọ. Wa tie ẹbọ ne Eddie Murphy, emwi ne ọ da wẹ sẹ ọ ya tie ẹbọ. So wa ho ne ghẹ tie ẹbọ ne emwi ne ọ da wẹ sẹ, ọ rhie unu yọ igbere. You mind your own business on social media. Emwi ne ọ mu wẹ la media ni wẹ wa wẹ. Tota evba wa wẹ. Mẹ ghọghọ vbe emwa wẹ a ma do fi ovbi mwẹ. I na vbe ye obọ ọkpa viọ wẹ o, a vbe viọ mwẹ emwi na na na. A wa vbe la mwẹ owa do viọ emwi ne iran ma yan, emwi ne I ghi iran ye, I ma gba ashawo ya dọe. Ọdafẹn mwẹ gba zana, emwi ne obọ ẹre gbe ẹre, ọ ya dọe. Why you not crying? Uwa ghi viẹ ye, ivọn ghi ye uwa viẹ. So ne imẹ na ya mu egbe vbe nana, ọ ye uwa ya viẹ. Ọkpẹ ne ọ ke wa gbe uwa eve, mẹ ma ghẹ ọkpẹ ne ọ ke si eve ye uwa egbe. Mẹ ma ghẹ ọkpẹ ne ọ ke si eve ye uwa egbe ghẹ eba wa ro ne uwa do tu ladian. Ẹ wẹ te uwa khian mock. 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 Thank God, at least people can still testify. Wẹ wo ghẹ Eddie Murphy ọjọ, a miẹn vbe egbe ẹre, ighẹ ọdafẹn a miẹn vbe ọdafẹn ẹgba oghe ẹre. A wọ ni ọkpa nọ, kudos to Eddie Murphy. Ọ wu uwu ẹvbo toilet pit. A do mu mu ekiọkiẹkiẹ vbe bed. Ọ wu uwu ẹvbo ne ọ kiẹkiẹ do, ne ọ do zalọ ghe vbe uwu bed ọdafẹn ẹn. Si ẹre te ọdafẹn ẹn na ye vbe viọ vbe ọmọ. Emọ ẹgue wẹ o, ọ ghi mẹ ru owa. Uwẹ ọghe mwẹ si Morocco. Ọ wu uwu ẹvbo, ọ wu ẹvbo ọvbokhan, ọ wu ọvbokhan erha. Ọ wẹ ba ẹki ya ọvbokhan erha vbe Austria vba. Wa sun. Wa sun. Do a tie ẹbọ mẹ ne u mwẹ to gbe vbe agbọn ne ogun gbe uwẹ, ne u ghi iran vbe ogun. Aghe oya agbọn ye emwi, oyi ne ọ rra ba ẹvbo. Aghe oya agbọn ye emwi, Isọkẹn gha ye gold ladian vbe Facebook, ọ gha ye uwa so. Wa gha so vbe owa, ọ na gualọ vbene uwa ya gie oyi rre ne ọ do rra. Oyi gbe uwa vbe agbọn, emwi ẹre gbe uwa vbe agbọn. Wa khuan, wa rre ẹvbo ebo, wa hohua. Wa hohua. Wa hohua vbe ẹvbo ebo. Agbọn ma ma wa ma ma emwi uwa. At least, mẹ vbe mwẹ gold, mẹ vbe mwẹ emwi ne imẹ vbe ye obọ vbe khuan. Ọdafẹn mwẹ vbe mwẹ emwi ne ọ ye obọ khuan. Ma ye vbe mwẹ vbe owa. Ọna ẹ our last property, ọna emwi ne ọ gbe ima. Ma ye vbe mwẹ vbe owa. So vbe wẹ ne Osanobua ru ne ọ ma ru, because wa ma miẹn ọnii vbe Facebook. Very soon, wa rherhe miẹn ọnii vbe Facebook. Very soon, wa vbe miẹn ọnii. I te ye emwi ne imẹ ya ghagha. Vbene I wa vbe rhie ye egbe, I wa vbe rhie ye Facebook, I wa vbe a gbe khian vbe video, erriọ ya ko, I content to emwi ne imẹ, ọ sọ mwẹ ọkẹn, emwi ne imẹ, ọ sọ, eke na re ni ghẹ ni laghe, eni mwẹ ni ọ sọ mwẹ ọkẹn. What I have, I appreciate it. I ya aro ye emwi ẹrrẹ, emwi ẹrrẹ viẹ ye ọmwa o. Emwi ẹrrẹ ẹ wu ye ọmwa o. Wa ghi gbe ukusẹ, wa ghi ghọghọ vbe owa, wa ghi ghọghọ, iran do ẹre gegi kie, ẹ ghi miẹn emwi ya mu egbe, don't worry. Na sẹtin a khuẹ. Agbọn ka miẹn ọnii vbe ijọ. Hey, big brother. This is his big brother. What's eating you? Ẹ jealousy. Jealousy kẹ wa kpa uwa. Kẹ wa kpa uwa. Ọkpẹrẹ uwa ke khẹdẹ. Ẹdẹ, ne odẹ na na do viẹ na, ọkpẹrẹ uwa ke khuọnre. It's been long, and you guys have been waiting. Ẹ ma so ladian vbe gold. Ẹ ma so ladian. Ẹ ma ra ẹre. Ẹ ma so ladian. I so ladian nẹ na. Wa mu viẹ khian, wa gha so. I so ladian nẹ, wa gha so khian. At least mẹ de, ọdafẹn mwẹ dẹlẹ gold mẹ, I vbe ya vbe mu egbe, I vbe yọ, ivbi mwẹ ye ẹtin gba oghian. Vbene ọkpọkpa sẹ na vbe ivbi mwẹ ya, they all have their own jewelries, iran mwẹ gold iran. Ẹ i ye iran kpa jọ, erha iran jọ, iran eya nọ ghi iran. E princess ọ ye gold kpotọ. Urhu ọghe kẹkan irẹn rhie gold yọ. Imẹ ghọghọ wẹ, e gold ọghe princess na fian. Mẹ na rhie goldsmith vbe uwu city. Iran da wa dọlọ ọnii yi ke pendant. Ọnii wa rre handbag ne imẹ mu kpa. Ọnii na wa rre handbag ne imẹ mu kpa. Vberriọ, ọnii iran te vbe a rre uwu locker ne iran kie, iran vbe rhie ọnii ba ẹre. Iran wa vbe rhie ọnii ba ẹre. Ichawachawa, do ghẹ dee ne na ke chawachawa vbe aro. Do ghẹ dee ọ ghe bliki bliki vbe aro. Because ma miẹn igho ya dẹ. Ma miẹn igho ya dẹ. Vbene a kpẹ sẹ vbe ẹvbo ebo. Ma miẹn igho ya dẹ. At least, Isọkẹn ye vbe lu ọna na, e face Isọkẹn rre pictures. Wẹ vbe mu enu wẹ lo ladian, e face wa rrọọ vbenian na, viọ ẹre ladian vbe social media. Do a miẹn ọkpa mu ladian. Ẹmwẹ ne emwi ẹrẹ viẹn yọ aro. U ya agbọn jẹ yi. A wẹ ne uwa dẹ ẹvbo ebo, ne uwa do gbe ebo miẹn ọkọ. Ọ wẹ uwa na do aro, okọ ghe daki. Daki wa do ra. Daki ne ọ mwẹ black skin vbe uwa, ẹ wa do du ẹre viọ. Here, here. Daki ne uwa wa do ra. Mama, U ya agbọn jẹ yi. Should I fix it again? I want, like, the same hair. What's that? Oh, Mama, see your gold. Where did I steal your gold? Your gold cost too tire. Ma vbe ovbi ọkhan ne te imẹ tae. Ọ wẹ iran sẹ ọe. Wa bẹ ovbi ọkhan ne kherhe tae wẹ, why did they steal your gold? Your gold is too cost. So, ọ na vbe rhie dọshi yọ. So tire ni ọkhan kakabọ. Ma vbe ovbi ọkhan ne kherhe tae. Why did they steal Mama's gold? You're going to party everywhere. Look at your face. Makeup and stuff. They didn't take your makeup. They didn't take makeup o. Ena mu, ẹkpe makeup, ena mu fa ye otọ. They took the gold. Did you see my gold? Yeah. All my gold, Mama's gold. Where is the gold? No one is there. No one. No one. Yeah. Okay. Did you see anyone? It was no one. Okay. Ovbi ọkhan gua tọ na na because ọrẹn kene viọ yi rhọkpa i rre ra. Ọ ma gi irẹn la owa ni ne odia dee. Ipalọ vbe ẹrẹ ghi stay. Irẹn lẹ ne owa ni. Ne ọ ya rọnmwẹ oyi, oyi do gbe owa, a silo ukpọn kua vbe eya. Emwi ne ọ ma he ka sunu dẹ, ivbi ẹrẹ ghi lẹ ne owa ni. U ya agbọn jẹ yi. Emwi ẹrẹ a wi ye uwa o, emwi ẹrẹ a viẹn ye uwa o. Wa sẹtin work hard to have that thing. Kene wa mwẹ na ye nana, let me buy it too, let me wear it too. A sẹtin strong yọ. Ne ọ wa dẹ vbe Facebook, a wa ya yọ ghẹ mu egbe, a ru uwa wa viẹn yọ. Mẹ yi kua ọmwa ne ẹmwẹ ẹvbo na. A hand chain ọghe 1500, dropping hand chain with big big pendant. Ọ gha rre the hand chain. I rre a table na wẹ ne I ya fi. Mẹ fi na, na digho ye mwẹ obọ fi, wọn tobọ mu a fi. Ẹ na detect wẹ a hand chain i rrọọ mwẹ obọ. I na walk to AC. AC zẹgẹ la nọ Anas. Vbene AC Anas sẹ na, ya vbe ye 200 euro ne ọmwa ni. Vbe ọ sẹtin rre, iran ma rhie gold ni ladian. Emwi ya fi na ẹko kpa, ke imẹ ke kpa. Then ọmọmọ mwẹ ye kherhe. Ọmọmọ evba da biẹ. Ẹna ẹko wa vbe mu ye Kinderwagen, stroller ni ya mu, rocker ni ya mu, ẹre na dẹgbe wa vbe kpa, na ya nene ye imọto na, ẹko mu vbe imọto na kpa. Iso wa, I na do aro ẹre. Ọni de te ivbi ẹgbẹn, iran vbe ji ku na, iran vbe ji ku na, iran che mwẹ, I wa ya mu ẹn fua. They wa to join now, we wa, and that was the first hand chain I gha mwẹ. I was not even having all these bangles, no, I don't have me na. A hand chain, ọ gha first hand chain, paka wa dẹ mwẹ, ọ na wi vbe iku. Iku ọkpa ni yo vbe Duisburg vbe 2018. E hand chain ni ghi wi, I na do a so yọ vbe owa, ọni wa mu hand chain na fua, I ma rhie evbare vbe ẹdẹrriọ. I na wa mu owa na ya rhie evbare na wi ye. Ọ ghi ghe vbene I ya khiẹ egbe, ne I ya viẹ yọ. Ẹdẹ ne ọ wa tie mwẹ, dẹdẹ ne u a mu egbe ne irẹn mu uwa rrie isi egodi na, ah. Dẹdẹ ne u a mu egbe ọvbokhan mwẹ, na wẹ anytime. I wa vbe mu egbe, erha wa vbe ya va ke emwa na rrie isi egodi. Irẹn vbe isi egodi wa. Any bango ne uwẹ gu gualọ, choose. I rhie ya choose. A do choose eva. Ọ na wẹ di ima vbe gualọ ring na, na vbe choose ring eva. Ọ na wa pay ye ya instantly. Wa miẹn shoka ne kherhe. Shoka ne kherhe ọkpa ewẹ rre picture na. Ọ ye ne ọmọ wẹn snake. Ọ na vbe pay journey. Ọ na vbe pay journey. Ẹ wa rre agbọn, emwi ẹnrẹn wa wu ye uwa o. Ọ ma wẹ ne uwa zẹ ọdagbọn. Mẹ zẹ ọghe agbọn na, ma vbe ọre gba rrọọ, ma vbe ọre gba koko ne ọ khian. Ọmọ ne ọ te dey nervous, ne ovbi adesẹ a gba, a do giagia emwa ya gba, a wẹ obọ rhie ka gba, a do giagia, ovbi ẹre ma rhie evbare. A question and question, what do you expect that boy to say? Ẹtọ khian kue shout, wa si irẹn rae, wa i disturb irẹn. Your own boy can still do it, you sef can still do it. Egbe na wọ wẹ gba do a nọ wẹ ọta. And video ne erha mudia vbe nodẹ, ọ ma like video. Erha tobọ ẹre hẹ. Ovbi ọkhan ni ma like video. Agiagia, agiagia lele TikTok. Ọ ghi talọ yi vbe owa na. Wẹ rhie irẹn gheghe ya video irẹn mu ye Facebook. Iran vbe tama na wẹ, enogie na post ovbi mwẹ wẹ erriọ lawyer nọ. Ovbi mwẹ finish secondary school. Ọ khian la university. Ovbi mwẹ ne ukpogieva finish secondary school. Ọ khian la university. Ọ iran na mu ladian vbe picture. Ọ wẹ graduation vbe school, ọ ghẹ ya la university. Ivie ne ivie ne ọ mu edun coffee rre, ne ọ mu ẹrere ne ọ gbin, ẹre ne ọ khuarre. Uwu ye school, uhoho avbe Ostrava, a miẹn okpia ọkpa ne u ke pant na. U vbe miẹn, I no dey gree, no. I no dey gree, I no dey gree. Unu wẹ rhie ya. Wa danmwẹ ekia ya khian. Uwu wẹ ẹbọ ne u ghọ tọn. Mẹ ọvo egbe vbe agbọn, wẹ Eddie Murphy lọ rua. Ọmwa na viọ property nẹ da. What property that you work for, that you have been using for so many years? Ne I ke aro wa na 11 years, egbe vbe na na ma sunu. So when those David ladian wẹ, ah, emwi ne ọ sunu da irẹn, Albert ne ọ rrọọ na kọn ne ọ kẹta, kọn ne ọ vbovbo, ne ọ mu akọn vbovbo, ne ọ ma ti ya dọlọ akọn yi vbe unu. Ne ọ guan akọn, akọn biẹ ọmọmọ vbe two sides. Akọn ya biẹ lọmọmọ. Ọ ma ti ya set akọn nọ, ne ọ mu akọn rrie dentist, ne iran dẹgbe gbala akọn, de a rẹn iran khẹ ya dẹgbe gbala akọn, ne a gbala akọn ẹn ni. Ọna ya akọn ne ọ mu vbe guan ni, akọn ni ne ọ biẹ lọmọmọ ni, ọ gha wia. Ẹ sẹtin kpa akọn. Ẹ sẹtin kpa akọn. Ọdafẹn nọ mu imian die ẹvbo ebo na de gold. Wẹ vbe mu Valentino a die ẹvbo ebo, wẹ de gold ne Valentino. Egbe gold ni mẹ wa mu ye emwa na, ne imian odọ ne Valentino. A do amwẹ vbe sẹ, uwẹ khian owa ya mu okhuo la ẹvbo ebo. Ọdafẹn mẹ ma ghe property ọghẹ. Ya mu imian die ẹvbo ebo. Ọ gba zan na ne egbe ya mu imian die ẹvbo ebo. Ọ winna ya mu imian die ẹvbo ebo. Ayọn ye vbe rhie ebe ye ọmwa obọ. Rẹn ye Europe country, rẹn ye Europe country, the Europe country ni be wẹ sẹ. Rẹn ye Italy. U ma ghi mu picture of Italy, u ma show ero, uwẹ ero ma ye na, ọ nene emwi ye na, ọ ghe gbuẹ vbe agbọn. Wa gha brainwash, change ivbi Facebook ma, change ma dian, wẹ ne ẹmwẹ ebe, ọ vbe ka vbe Europe, I went to Europe. Emwa agbọn ma ka wu iran ye Europe, wẹ ne ẹrinmwi a ka wu ye Europe. Ọ sẹ ọghe na te yi ighẹ asuẹn ne ọ wẹ irẹn ghi ye ke, ọ sẹ ọghe na te yi ighẹ ya die Europe. Ọ sẹ ọghe na te yi ighẹ Obaseki ne ọ gbe ẹre vbe agbọn, ọ sẹ ọghe na te yi ighẹ a lele ẹmwẹ okhian. Igho ne a ma miẹn ya dọlọ Ẹdo yi, ne a ma miẹn ya dọlọ ukpo yi vbe Ẹdo, Obaseki ya mu erha ma rre ne ọ do ku. Igho ne a ya mu erha ma rre ne a ya dọlọ eke ne ọ rhia vbe Ẹdo yi, a wa. A wa. A ghe emwa ni gbe Ẹdo. A ghe emwa ni gbe Ẹdo. Wa finish Ẹdo rrie. Ọ nọ rẹn the worth of gold. That person, ọ rẹn emwi ne imẹ ta, emwi ne imẹ ta na, ọ la ẹre, ọ fian, fian, fian. Wa ni ma rẹn the worth of gold, the doings of gold, the doings of diamond. Wa piri vbe social media because people are using fake gold. Wa khian do gbe Eddie Murphy, wa rhie chere wele bastard ye uru, wa do ya tie ẹbọ nẹ, wa gu wa lu ego dagbọn, do ya tie ẹbọ nẹ. Emwa ni wia, emwa na sẹ eke ne ọ ye. Na gikpa na so, also, a joy of a crying. Ọ na vbe a viẹ wẹ, a ma fi ovbi ẹre. Ovbi ẹre na vbe do a so wẹ, ah, e gold ni wa yi igho rere wa vbe dẹ ne okhuo na. A wa vbe viọ. So you people are playing the video up and down. Eddie Murphy was really crying. Ọ ma, because ọ ma miẹn igho vbe Facebook, wa na rre ẹvbo every day. Wa miẹn okpia igho, wa miẹn okhuo igho. Eddie Murphy ma miẹn vbọ. I ma miẹn okpia miẹn igho, ma miẹn okhuo miẹn. A i yi igho gie vbene a ya gie uwa. Ẹre account ladian. Ẹre account ladian nọ wẹ, wa do donate yọ emwi ọkpa ru irẹn, wa do wọ nọ na. Wa gha turọ tu lele uwa. Wa gha viọ gu uwa viẹ. Emwi uwa gha viọ gu uwa gualọ. Okpia gha ru uwa khọ gu uwa gbinna, gbinna, gbinna ni. That is the fight nọ gbinna. Emada gha mu uwa rre, ọ ya sẹ oghe emada wẹ, sẹ ọghan na ẹe. Emwi uwa wẹ ne ọ ru ne uwa, ne ọ ma ru ne uwa. Igbinna ọkpa ne uwa gbinna vbe social media ọrọre a, wa ya do appoint emwi ọkpa ne uwa ru, ka vbe ta vbe ẹdẹ ọkpa. Wa do a ye obọ kan emwi ọkpa, wa ru wa wọ na, wa wọ na, wa do appoint vbe social media. Wa miẹn rhie ladian, wa miẹn point. Wa miẹn point, wa miẹn rhie ladian, wa miẹn point. Okay, wa tota, wa gbọvo ne ọ ye gold mu egbe. Wa gbọvo ne ọ dress sẹ. Wa gbọvo, wa ẹvi ọmwa ne ọ wa mu egbe. Ne ọ yi ghẹ de emwi ye egbe, ọ na mu egbe. Ọ na mu egbe, wa gha viẹ yọ, ọ gha giẹn wa vbe khọe. Ọmwa wẹ ne uwa ghẹ yi igho de emwi ye egbe, ne uwa yi igho ya mu egbe ye egbe uwa, ne uwa winna ne uwa ye rag, ọmwa gie uwa, ne uwa winna ne uwa ye agha fake gold, ọmwa gie uwa. Amẹ ne ọ lu eri gold ya mu egbe, wa do ta wẹ fake gold nọ, ọ ẹtide, wa nọ ẹtide nene gold, wa vbe viọ ọghe uwa ladian. At least mẹ ọ ye vbe viọ ọghe mwẹ ladian, mẹ ye vbe miẹn viọ ladian, ọghe uwa vbo, a miẹn. Thank you guys, thank you so much guys. Please guys, share this video. Wa gu mwẹ gha video na. Wa gu mwẹ gha because I ma te vbe ka wẹ a vbe live video vbe asọn na. I wa wẹ okay, ne I wa vbe live Facebook, I ma he live Facebook ne ẹdẹ na ya gbe. I ya miẹn ivie ne ivie ne ekhue mu ne ọ kẹkẹ do gele bẹdẹ ọdafẹn. Ọ tie ẹbọ ne erha vbe iye evba. Ọ fi unu gie iye ne ọ wa, iye ne ọ lẹ ivbi iwinna, iye ne ogun adẹ gbe egbe yi di. Wa sun uwu vbe agbọn. A ma tie wẹ ye ẹmwẹ gold. If you cannot talk on my matter, wẹ page ni wẹ gberra, a ma tie wẹ yọ. Ọ uwa vbe gua, ọ uwa vbe gbe ebe gie, uwẹ ma na ghi guan yọ, wẹ ne toilet pit ne ọ filo emọ kua ma na ghi guan yọ. Esa ghi rrọọ, ọ ẹ ghi yan ọda, ọ ẹ ghi yan iyeke. A ma need uwẹ ne uwẹ guan yọ yeye. A ma need uwẹ ne uwẹ dẹdẹ tu asọn uwẹ, asọn uwẹ ni nọ, ne ọ ye vbe obi ni, a ma need uwẹ ne uwẹ guan yọ.